Изӕртӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах кӕсут алӕвӕрд Цины стъӕлфӕнтӕм. Цины стъӕлфӕнтӕ агурӕг мах абон фӕуазӕг стӕм ӕвдӕм рӕвдауӕндонмӕ. Фӕлӕ уал нӕ хистӕр къорды хъомылгӕнинӕгты бафӕндыд, цӕмӕй нын нӕ зӕрдӕ барухс кӕной зарӕгӕй, байхъусӕм уал сӕм. Тынг нын нӕ зӕрдӕ барухс кодтой ӕмӕ хорз зӕрдӕйыуагимӕ ныр райдауӕм нӕ хъазт. Бар мын раттут ӕмӕ базонгӕ кӕнон нӕ командӕтимӕ. Фыццаг командӕ нын у Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Арвырон. Йӕ капитан куыд хуыйны? Давид. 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 Ӕвӕццӕгӕн дӕ командӕйӕн девиз дӕр уыдзӕнис, нӕ? Исӕн? Ныр та мӕм бар раттут ӕмӕ базонгӕ кӕнон нӕ дыккаг командӕимӕ. Куыд хуыйны дыккаг командӕ? Капитан куыд хуыйны? Арсӕг. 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 Сымахӕн дӕр девиз уыдзӕнис, нӕ? Куыд у уӕ девиз? Уӕдӕ нӕ дыууӕ командӕимӕ базонгӕ стӕм. Цӕттӕ стут хъазынмӕ? Нӕ йӕ фехъуыстон. Мӕ кӕцы командӕ рамбулдзӕнис? Давид, мӕ лӕппу, базонгӕ мӕ ма кӕн дӕ командӕимӕ. Я Давид, я стану милиционером, потому что хочу ловить преступников и мир защищать. Ӕз дӕн Амина. Мӕн фӕнды кафджыты ахуыргӕнӕгӕй кусын, хӕтын уарзын, кафын. Куыд хуыйны дӕ ном? Мария. Мӕ ксыстыр ӕрцӕудзынӕ? Художница. Цӕмӕ? Уарзыс ныв кӕнын? Ды та, мӕ чызг? Я мага. Я люблю копать. Я хочу стать археологом. Ды та, мӕ лӕппу? Ӕз дӕн Аслан. Ксыстыр ӕрцӕудзынӕ, мӕ лӕппу? Художник. Цӕмӕ? Ныв кӕнын уарзыс? Ды та ксыстыр ӕрцӕудзынӕ? Художник. Ӕз дӕн ныв кӕнын уарзын. Ды та, мӕ чызг? Мӕн дӕр художник. Цас нывгӕнджытӕ нӕм уыдзӕни? Мӕ лӕппу, ды та? Ӕз дӕр худын. Мӕн фӕнды милицӕйы кусӕг. Ӕз дӕн Динат, мӕ фӕнды массажерӕй. Цӕмӕ? Цӕмӕй мӕ дедушкӕн бирӕ хца радтон. Ӕз кусын Марин Къомалы злауын магазин кӕнын. Ныр та нӕ дыккаг командӕйы капитан базонгӕ кӕндзӕнис йӕ командӕимӕ, базонгӕ мын кӕн дӕ командӕимӕ. Дӕхи тыххӕй ныр радзур. Ӕз дӕн Арсаг. Мӕ мӕ фӕнды самайон нывгӕнӕг, уый тыххӕй тынг уарзын ныв кӕнын. Ды та, мӕ чызг? Мӕнӕн хуыйны Вероника. Мӕн фӕнды мӕ музыкӕ ахуыргӕнӕги тыххӕй мӕ тынг уарзын зарын. Мӕнӕн хуыйны Арсӕмӕг. Мӕн фӕнды милиционерӕн кусӕг мӕ ӕхсӕн преступникты. Мӕнӕн хуыйны Камилла. Мӕн тынг ӕз уарзын ӕз уыдӕн кӕнын, уый тыххӕй тынг уарзын кӕнын. Мӕ ном хуыйны Милана. Ӕрдӕн дӕн скъолайы ахуыргӕнӕг, цӕмӕй цӕмӕй ахуыр кӕнон сывӕллӕттӕ, уый тыххӕй мӕ уарзын сывӕллӕтты. Мӕн фӕнды, мӕ ном хуыйны Аминӕ, мӕн фӕнды самайон ахуыргӕнӕг, танцы ахуыргӕнӕг, потому что тынг уарзын кафын. Хорз чызг дӕ ды та? Ӕз дӕн Вероникӕ, мӕн фӕнды танцты ахуырмӕ, уый тыххӕй тынг уарзын зарынмӕ, тынг уарзын сывӕллӕтты. Мӕ ном хуыйны Юля. Ксыстырӕттӕ цыфӕнды мӕ чызг. Дохтыр. Дохтыртӕ? Цӕмӕ дӕ фӕнды дохтырӕй? Адӕмӕн ӕххуыс кӕнай, нӕ? Меня зовут Дима, я хочу стать пилотом, потому что люблю летать и играть в самолеты. Ды та мӕ чызг? Мӕ ном хуыйны Ирина, мӕ фӕнды Лондоны кусын. Цӕмӕ? Мӕ тыххӕй нӕ уарзын кусын. Уӕдӕ цы загътат, кӕцы командӕ рамбулдзӕни? Мах та чисто ма... Тынг хъӕрӕй. Уӕдӕ зынаргъ телекӕсджытӕ цӕттӕ сты нӕ дыууӕ командӕйы хъазынмӕ. Цӕттӕ стут? Уӕдӕ райдыдта нӕ фыццаг раунд, нӕ фыццаг раунд у уыци-уыциутӕ. Ахъазӕм уыци-уыциутӕй? Уӕдӕ хъазӕм. Нӕу цыма фыдгӕнӕг, уыйау йӕхи дары, афтӕмӕй нӕ уадзы иунӕг карк хӕдзары. Уӕдӕ нӕ фыццаг уыциу-уыциу базыдта командӕ Арвырон ӕмӕ уал ын дӕттӕм ахӕм Боны таджы, райсом раджы кӕрты сисыл уасын сисын, райхъал кӕнын сыхмӕ хъӕрӕй, ничи зоны мӕн ӕвзӕрӕй. Уасӕг! Растӕй базыдтай. Рамбылдта команда Мидбылхуд. Рамбылдта команда Мидбылхуд. Ӕнӕ дуар, ӕнӕ рудзынг, афтӕмӕй мидӕгӕй у йедзаг. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй нӕ базыдта. Уый у харбыз. Зӕхх ӕндавын ӕз мӕ тынтӕй, зӕрдӕ байрайы мӕ уындӕй, дисыл адӕмты ӕфтауын, хъазгӕ-худгӕ уӕ рӕвдауын, ӕскъӕфта зӕхмӕ ӕркӕнын, цинад абонтӕм ӕрхӕссын. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Мидбылхудт. Доны йӕхи найы, фӕлӕ сурӕй баззайы. Кӕй сӕхӕдӕг хъӕу тынг хорз хъазынц, фӕлӕ нын нӕ уыци-уыци иу командӕ дӕр нӕ базыдта, нӕма базыдта цы уыди. Уый у хъаз. Ныппыры мӕ цурӕй рахицы. Базыртӕй низ, фӕлӕ нӕ тӕхы. Къӕхтӕй нӕй, фӕлӕ йӕ нӕ баййафдзынӕ, доны вӕййы. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой раст, фӕлӕ йӕ фыццаг базыдта командӕ Мидбылхудт. Уӕдӕ уыйадыл фӕци нӕ фыццаг раунд, ныр та хъусыстӕм нӕ дыккаг раундмӕ. Дыккаг раунд та нын у хинӕйдзаг фарстытӕ. Цы маргъ уарзы бӕлас хойын, уасӕг, карк ӕви хъӕдхой? Хъӕдхой. Базыдтай. Базыдта йӕ командӕ Арвырон. Иу ӕлхъивӕнддӕр цӕрӕгой. Хъуг, сӕгъ ӕви хӕрӕг? Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Мидбылхудт. Уый йӕхи хоны сырдты паддзах чи у, бирӕгъ, тӕрхъус ӕви домбай? Базыдта йӕ командӕ Мидбылхудт. Ӕхсӕв цы маргъ нӕ фынӕй кӕны, уыг цӕргӕс ӕви зӕрватыкк? Уӕг! Базыдта йӕ командӕ Мидбылхудт. Хъазӕм ма дарддӕр. Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд, ныр та у нӕ ӕртыккаг раунд. Ӕртыккаг раунд та нын у ныв кӕнын. Зонут ныв кӕнын? Раздӕр уый ӕххӕст кодта постхӕссӕджы хӕстӕ, раздӕр уый хаста фыстӕджытӕ. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой раст, уый у гӕлӕбу, фенын ын кӕнут сӕ нывтӕ. Иуӕн, иннӕмӕн. Дыууӕ дӕр ӕй базыдтат раст, уымӕ гӕсгӕ уын дӕттын фӕйнӕ. Уӕдӕ бафӕлладыстӕм фарстытӕй, ныр та ахъазӕм эстафетӕйӕ. Фӕнды уӕ? Мӕ кӕцы командӕ рамбулдзӕн? Хъазӕм эстафетӕйӕ. Уӕдӕ мӕ къух бынмӕ куы ауадзон, уӕд райдыдтам. Райдыдтам. Ахъазыдыстӕм эстафетӕйӕ, истӕм тынг хъӕлдзӕг, тынг хорз сывӕллӕттӕ, хорз хъазыдысты дыууӕ командӕ дӕр, фӕлӕ рамбылдта командӕ Мидбылхудт. Уӕдӕ нӕ иннӕ раунд та хуыйны Базон-базон. Хъазӕм! Ацы чысыл хызыны мидӕг ис, йӕ мидӕг цыдӕр ыздӕрӕй нӕ зоны. Уый зайы цӕхӕрадоны, уарзынц ӕй кӕрчытӕ, мӕргътӕ, адӕм дӕр. Нартхор. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой раст, фӕлӕ фӕуӕлахиз командӕ Мидбылхудт. Уӕдӕ мах бафӕлладыстӕм, цӕй ӕмӕ ахъазын кӕнӕм ахуыргӕнджыты. Уӕдӕ мӕ къух бынмӕ куы ауадзон, уӕд райдыдтой нӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ эстафетӕ. Райдыдта! Уӕдӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ тынг хорз ахъазыдысты. Хорз ахъазыдысты ахуыргӕнджытӕ. Уӕдӕ сын банымайӕм, цы рбахастой, уыдон. Нымайӕм иумӕ. Ныма нымайӕм командӕ. Куыд хуыйны уӕ командӕ? Арвыронӕн. Нымайӕм иумӕ. Иу. Дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст, дӕс, иуӕндӕс, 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 махӕн ис иуӕндӕс. Ныр та нымайӕм командӕ Хъӕрӕй мидбылхудтӕ нымайӕм. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст, дӕс, дӕс, иуӕндӕс, дыууадӕс. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ ахуыргӕнӕджы дӕр тынг хорз хъазыдысты, фӕлӕ рамбылдтой командӕ куыд хуыйны? Мидбылхудт. Ага. Хорз ахъазыдыстӕм. Уӕдӕ уыйадыл бахӕццӕ стӕм финалмӕ. Нӕ финал у мӕнӕ афтӕ. Ис нӕ дзырд, цы ран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ ныффыссат базонатӕй, цы дамгъӕ у, уый. Туй тавы зӕхх. Фысгӕ, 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 фысгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй финалы дӕр дыууӕ командӕ хорз ахъазыдысты, фӕлӕ рамбылдтой командӕ Мидбылхудт. хорз сывӕллӕттӕ нӕм и, тынг хорз командӕтӕ уыдысты, тынг дзӕбӕх хъазыдысты, фӕлӕ нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ банымайӕм нӕ хатдзӕгтӕ, чи рамбылдта, базонӕм уыцы командӕйы. Уӕдӕ уал фыццаг банымайӕм командӕ мидбылхудты хатдзӕгтӕ нымайӕм. Иумӕ сӕ нымайӕм, нымайӕм. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, аст, аст, фараст, дӕс. Ныр та нымайӕм командӕ, куыд хуыйны командӕ? Арвыронӕн. Нымайӕм иумӕ. Нымайӕм. Иу, дыууӕ, ӕртӕ. Ӕндӕр нӕ уыдысты. Рамбылдта командӕ мидбылхудт. Мидбылхудт рамбылдта ӕмӕ йын лӕвар кӕнӕм мӕнӕ ахӕм лӕвар. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арвырон дӕр ӕвзӕр нӕ хъазыди, тынг хорз хъазыдысты ӕмӕ сын уый тыххӕй лӕвар кӕнӕм уыдонӕн дӕр. Уыйадыл лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ алкӕй зӕрдӕты дӕр уӕд цины стъӕлфӕнтӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.